One of the most blended chiefs in Ghana. One of the most blended chiefs in Ghana. Kenya is number one. Nana Abubu. Nana Tepa. Kenya is number two. Manson Pata. And Asubua. And I said, "Oh, man, almost I can't open food now. No man food now. That's it. Say, you are right now. When you are Casa, try you grew one day. Yeah, man, you many firm one. Woman, now, what do you have a woman? I said, Sudan one in them. And I'm not now. What is it? It's in the womb. See, and no one was said. And they are watched this year. The Dwara in dinner, what you done, and I'm sick of it. The Baba do any once, we will pay for. Never my apple, I signed a brenasu. He said, you wouldn't anymore. When I go on, how soon so crazy. What we say about that, I will not pay for. Nana, Mamma, Father. I also there, Nana. Said the Amunia, when you are some Santa until a buy. And I am as one more move from one of Santa Manchi. I am also whenever I am bar move. When you are a man, you shot at your grad, your Pia, and now when I'm catching you.
nti mudi saa ni mu a na titiri kura mo be ma se afrato no mo fa no kwan so pepepe na mo ne mpanimfo akasa nti na ni ma eso of fast aba so afi bi nyina ye wura santimelu na ama ye kwa se ye ni na o kida na afi bu so se bi e wa fi bi na eti mana nti na no mo ti ya na me mo pie mo ni mo nyam se pie ma bo bro de yi mu a na no nyina mo ma mpanimfo a ebo mu nyi achi dom se ya ma mo akwa bebu ya da ma se so edu se ye nana agogo akan edu se duada ina yugo na kese no twe gwa mpada wo to no baba be kai edu gwa baba be sare edu edu bi ewu yo baba be sare edu nana ya ma baba na ma baba Mina rit ma ne kura nana no amai no ma ina eba ya sabi group ama mpoi ma ebi bia no ntini eba na sabi ye ko ne kura ye snap pantu kada me group ne kura ye mi osise sai gina ho ne kura ye kamot aso ebiasa create ebiasa esa pensio create one sabi group ye ni ma nsio curtains waha edi maya ma mi sabi ho mo bi o ba bia no na na no achia me amani wo no bia bia no sabi na na no anya mra nyina ke kasaro e wo chira na yi ma na no sabi na no ma yi ma fu a ma bugo o mu kuro di a chire mo o mu nyira ka bo mu na no ma yi ma fu in son bi e di ka ba na no mi susu aba o mu se no nyanya Eti sasantiman abeke ti o to su ye efrato na ni ma wo da no na no be ni fo asia o mu ni se o mu ni nyina na nya o ku pra o mu snap kwantu ni afi ni se asanti o to su ye ne ma ko na ye o di ani mo efrato e ye ka na nyina yi eti o ku pra ye nsuo e na ka kwa ha na ye ma na ya nu nyina ya tsunchanya ana we mu abo ye ma wusu na we mu abo ye ma wusu na wo mu nyim ye kira ya se e bi se so afa so ofu wa wa na adura wa no no na bibi men to wo ka wo mu sem kamot yes straight ya biasa se e so mo chi do na de won ke so no be so no na do de mo to no mo ti se de ko di ya na se de na no ma ni ma fu nu ya no ya uji wo mo ni satina ni wo ye bibia se ni ako mo kasa no se enso e no ka me fu e fa so ma wo wa se dia na to ana mama ayi ma se dia mu nua mudana kuma so no so da mu akuma so wa kasa no o so ni pa ni fu ni nada na manfo se ya da mo ase da mo ase papa woni mo nyama mo dia pie ne na mo asa yi asam ya so tiri se edro ala kura mbesa aba abebo ni ti do so woni be ni fu ni ya da mo ase mo no akwa yo na chepe yes wadaroma
Asantema any abre. Asantema Poma so any abre. Nanam Britu Abusu any abre. Nana Santini Ato. Our more Ebabexia. Na a Bretso Nanam Dankasi. Our more Edru Nanamanim. Our more Edsia. Now to any own a professor Ajamambedu Akosa. One Nanam Bretso Nanam Nedruha. Our more Ebexia. Nanam Yamamakaba. Wahineba Professor Ajamambedu Akosa. One who and Nanama Tranquilla. Yamamuna Abriche Akbo. Nabrichia Abono Exlese. Aya Asante Nana Ekola. Yes, Lamo. Slamo. Breakthrough Nanam and Nanama Tranquilla. Sana Bedro and so Ababigo. Yamamon so Akaba. Monto MP. And also something a very former MC Edra, Dr. Kisla Zai, and also something Paco Ambajum Sabon, The hard working former vice president. Alhaji Mahmoud His Baumia, Excellency Dr. Alhaji Mahmoud Baumia. The economic messiah. Amanadu Hay, The economic messiah. And then I'm so